Wow, men patrowan Thailand sapali na supplementary uyakpur omona tayo kumalti tayo kamagati umiayar Thailand katiempo ng basic payo yung bill calendar. Dan po na siya chief. Privilege my Mr. Speaker. Kami Senator Carl. Kailangan my Mr. Speaker. Ito nga wasapal bangko pura mo yo bangko pura kan koros. Ito nga privilege puki at ay kamana last standing kami di report sila pagkutuwa sa kriya o labangyari sa kuno. May pit governor communication lima pagkutuwa sa kwalo labangyari sa kuno. Communication yung masang kabina ang karyaon kabina niyan so mabang reacting governor. O kapit lalo ito ang pangkupura mo yo so ang upong nabalap. Kapit report maluwat kamanatar ang bilikak pagatar ang pangkupuran kabina karyaon kabina so ang upong nabalap. Isang ang momot. Mr. Speaker, mimen kapatayan kasampalin report wato ang kitayal. Pwede utan mawari report wato pwede wasin basan ng kusanit. Kapina niya so may sudah kat Pohnpei, sudah kak ruas yang karyawan kabina niya wo yang acting governor tak may kako sudah kakuya. Ari ra kasamban met, pag bil pura tong kecil bil sudah kak, ruas yang kabina, karyawan kabina tak may kak o sudah kakuya. Lekin tak may padanan kusanet. Ari ikatong ki wow magtagin sabon man ko banya kamelala may yew masabon matay politik Pwuhng isang way laut kan pwede sabon matay wow peli-pelian sabon matay tatakin politik iman karasa ko sa medyo magtay ka manalayo me essential me kosan itu aledik kamanaman in Palmaron. Iraikan me soto utong kosan itu kamelala me Palmaron Pwuhng ki samarail pili-pili no sus. Ewi aton tata makin wiyawi may bang soto utong mekot ain patungan long floor amendment te minority report. Karya mga bukti kat to sanger o sudah floor amendment dan sudah minority report. I mentor ko para dahil niya so magtay ka manatar ko sa naghiyo po ke Palmaron ay rail kan na sudah kunutung aron Pwuhng ki ipatawan ta med may Mr. Speaker po ki nan tiyan tatawag may yang patyang nan legislature kaisak niya pak Legislature kamanata ko sa netyu intuan kupuran Palmaron amiya masututong apa kaya tao padawan ng kabina and fito pero tatako din tayo yawunan sa madaytiyan tatawag dahil Pwuhng ki ko sa natakan magteka manata may Mr. Speaker na katirag tayo na Senator Manguya sa akong magto ay mentagapang kupura mo kaya kat kiyang kuya pentatak may panapali Senator man may pan tiya sa mga ko sa medyo magteka manalar puan kak kalala kabina entula puan manan ko sa medyo magteka manala imat may nangyayari itong privilege may Mr. Speaker sansal may report kabina sa tukak ruwas karyawan kabina niya uya acting governor tamay kako sa tukak kuya piltuwa da kitayin suka keluar sekabina, tekaryawan kabina niya uya acting governor, tamay kako sa takakuya. Ay imad may mangyari ito nga liratoro, o iman tagabang pura ka ng uya sa matay liran kubukura. Sa matay tatok, kaya ng Pwuhng ki, kaya koleng soren, ko sa nadakan, magtakin ka manala po ki, ututin Palmaron. May sa tuutong niya po ita, aran tulutungan ta po ki, uyaya sa matay ko santi. Kalangan may Mr. Speaker. Kalangan essential, magkamagitiw mo, nituan kawait essential, report silip kutuway sa Kriyaw, labangyari sa Kuno, ang Sekretarya Halikan, Chairman and Finance Chairer, o karos nga utong kamagito, masa niyay, Pwuhng, masa ni show, kamagat pa ita. Iman kalalapag ni kamagit na niya, pagi sansala mo
Kawaiton Pagkataryang Malen Kopu, Chief Justice, Acting Governor, o Israel Cabinet kan o officer kan and Kabta kan and department. Mayay kamu Kailangan may Mr. Speaker. kay gadgad nan masin nila. Ina pong dama ko masani. Israel kan chorus magkapi. Kapag nagkapi ng men kabesew, robot what and will copy Israel ko chorus. Kailangan may Mr. Speaker. Kailangan Chairman. Miyate masin na ni Rowo. Masulara san salamao ni tungon kawait mamiye. Israel kan chorus me kapinakapi nan sa bulma communication. Meitan communication tiba pituay sa walu laban niya sa kono. Meitan tong speaker. Israel kan chorus makapi report word and bill pagkatarlang Israel. When kaksansal kubro legislature ito ko na tayo kamanata report word. Chorus mautung kamaguto masani wo masani so kamagut paita roi me panu yawi. Sa matay chief clerk pan kauno bata covering letter pan itan report word ong palikan chorus sa sansale sang chairman card. Bachelor point of privilege ay pampleo po na si chief clerk. Legislature Bill number Kapkuni Saksilu Lenri Sakwano Bill for an Act adding a new Chapter 4 to Title 28 of the Pohnpei Code relative to invasive species and for other purposes ang nikarya o kang sakulang matawat. Kailangan talagang kakatianan masin ng kamutan ko sunod man po na si Chairman Edward. Kalanganin kupromo yung Honorable Speaker kung kuproye muna iban pacha ay chungal sekarang kayo bani wawo kapungin bagace pacha sabol mumiyo misan sala ay chungal wawo ang kupromo yung Honorable Speaker ongi Honorable Vice Speaker Honorable Floor Leader Honorable Senators kau o ay chungal wawo yung sabol mumi staff Honorable Speaker imen pachuan yung motion chailang kakang kachenan masan ben kamotang ko Senate Papuni saksidu level nil risa kuno ong karyawan watawat. Chorus mautung kamaguto masani Pwuhng masani so pwede kamakita po itak tabang katianan masin na ang may kupro speakeran po na sa mga committee melel chairman and committee Chairman Edward. Kailangan ko yung Honorable Speaker kakachipleo kaya sa balay chungal sa karan wow kung kuproye po yung kakanchiyang kisa kung mo committee na RNTO pleo siya kalupwa kamutang ko Senate Papuni saksidu level nil risa kuno na peita ito bang kupromi into na uya standing committee report to opki selupki to isa kayo level na risa kuno o bil pachuana kupromao sang bang kupromi Honorable Speaker o Honorable Senators kan o pachuan watawat kayo iaralap Honorable Speaker chalenggagan pachuan long chapter kapyo ye chapter payo title risa kwalu ang sabon macay Pohnpei Code na pachuan invasive species. Honorable Speaker, iaralap kamutang ko sa netwatch kawkawit song siluan niya. Kayo chalang kagan torre pacholong oton tipsuot taman suot karyaw chalang kagan check mukmukitin tipsuot taman suot kan o kasilu chalang kagan songan kauti to pasangan tip suot o totolan man suot na patoyer rachid. Ani oralap Honorable Speaker songan momoje in kagan puye kwasa o flora arterin pilwatch Senator Carl o Senator Artui o kuburmawan kagan ilmiye ang sabon mo kamti na RNT o sa jilibilibil Honorable Senator Mamenyang Kawit. Ani oralap Honorable Speaker kailangan ng purong. Kailangan Chairman Edward miyata masin ng kamutan ko sunod. Kami Chairman Arduin. Kailangan ng promo Mr. Speaker. Iminiyam tatyang sa bulong sakratan mo, machiyang ay nilang melel. Nang malwa chay sakratan mo kung kumoy.
jungal sakratan Pwuhng kay Vice Speaker Floor Leader so yang ay kay tilapalap senators kan koros uirailakan matipayan kay medjangwat Mr. Speaker imamelal dama Chairman and RNG kasaleta chapter kapuyo matang kapacapaca yang title raise akwalo iminansansal ma uyapan tarapan menungkau tupsuat socakap near program na national government so tay o yang aki NGOs kamumutang ko sa natuat ang kapacapaca yang Pohnpei state acay puko en yang paca yang irailo ko o yang kacela pa melal tarapan tupsuat o melal menungkau cay ka melal na dan so cho di sang ke chay tupsuat bang kukulong ito cho yang akin menungkau ikaw wewe nan standing committee report menungkau riyaw na tampil ka pero ang kachay ma so cho wiya betang wiya nga atampil lalato na yay coconut rhino magkawalaan ni nanagay riya chay sayban kuwan yang akin masel o uyaban kusun na tuwat imasansal sang RNP dahil ang apali o songon kachukala takasorela tupsuat temenung ka matan kumlalatong kacay ayun na chay imin pa siyang nailal introducer yung introducer kaya level kasaleta ayo ayun na kalangan Mr. Speaker. Kalangan Chairman Arturi, Mamawar, and Bonus Mas Senator Simon. Kalangan komit Honorable Speaker ko sa pala ito sa katawag ng purahiyong pagkakas. Speaker Ben yang patong nasan kan bit kawatan ko siya na tema nasa limit. Pilmen ko dito ng German o ipilmen yang kawo kadeda me ikamil tonun me kusin tubut kaktok kaktok pagi mia kusin dia mutel kamalar mas egis kayong mutut geological resources wisipli land tokan takaya pisang Pohnpei na weapon to dog mia weapon na yung nampungan HAC kanan state government yang akyat ko o isang matataw mabiyo ng committee isang mun model magkakatataw po natangkak sensalya sourcing invasive species po containment kaktrapta wasam uyaw-uyaw hari iban yang patawag nasan kan o wow kanganga legislature kay sa tuwag tayo kakot ang tataw po ipatawantan na nasan pag-report ayo tayo sa malarne uram Pacific Island Legislatures nasan yung atop resolution yung ng API yung parwat na may kripas na kamang yung Wakan and Pacific Island kita yung kortiyang o kamanala ko sinutan na tan tore wakalong ito ng Wakan repeat invasive species so ibig kaping yung introducer yaman pagkat kayo ito marakapulman ki Wakil kaping tiyong Chairman o ito kampi po ito wrong. Ito nga nito ito malo tarangot kaya kakipot yun ang watawat karlo. Ay imit ni imit patuwan niyang share round nasan pa. Ito kasapal na tawag. Kalagan ng kabuyo, kalagan ng tatak karo. Nung patuwan, iyata kabagit tayo kakitong dimasin pa, usus kayo. Man Salamaw, Kawait o kamagut masansal sang acting chairman Simon. Karus mo itong kamagito, masa ni Pwuhng, masa ni Show, kamagit po ita, tayo tingtil, masa na ben kamutan ko sunod. Pwede tayo bang katyanan, karyaw tim sa klan watawat, tayo bang usus ni Neil, o waniban po na si Chief Clerk, Anchansal, usus panto ko kamutan ko sunod pa, po na isak silu, labi niya, rigay sa kuno, o karyaw tim sa klan watawat. Chief? Senator Senator Artui, Senator Carl, Amen. Senator Edmond,
Senator Edward, Pajawan Uchun, Senator Edwin, Senator Irene, Amen. Senator Joab, Senator Latora, Senator LePen, Amen. Senator Lucanet, Senator Louis, Senator Ludwood, Amen. Senator Mikael, Senator Perez, Senator Simon, Senator Simina, Senator Simram. Nay, Mr. Speaker. Hey. Kailangan, Chief, minsan sa lang way, may sabal matay usus, may togo kamutang ko sa net pap ko na isak silu, laban niya rin isak kuno, usus ay isak tuwa way. Karos utong ata kamutang ko sa network, no usus ay isak tuwa o sa tramawang. Kailangan, pagkita tayo lapaliyara kamutang ko sa net pap ko na isak silu, laban niya rin isak kuno, ay paano na sa Chief Clerk kung karyawan kamutang ko sa net. Legislature Bill Number P6AH Legislature Draft 1, a Bill for an Act amending SL Number 11L-77-25, the Comprehensive Budget Act for Fiscal Year 2026 and for other purposes, ang nakaryaw o kamsaklang matawat. Kailangan tayo ng kakatyan ng masa na kamutan ko sa net, ay paano po na sa Sabal Chairman and Committee Moni, Senator Carl. Kailangan may Mr. Speaker, ito nga luwa sa balbang kupuro mo yung pangkupurakan koros. Muwa o karakarak, ipatas ang kamiti mo niyo kamagot mo luwa tayo lang kapo yung kupurti, ang karya o kimsak lang watawat. Kamutang ko sa netpapis sa klimaw, lumangyari sa kuno, waltitu. Diyan siya lang mga kamagito, koros mo utong kamagito, masa ni uwag, masa ni so. Pag kamagito po itak tayo bang katyan at masa ni pe, kung magkupuruin po na sa mga chairman, kung tabi at chairman Carl. Kailangan may Mr. Speaker, ito nga luwa sa balbang kupuro mo yung pangkupurakan koros. Kamutang ko sa netpapis sa klimaw, lumangyari sa kuno, LT2. Kan kita lah sama tayo kasi natin pati dintiyan mo ni what on into one report in committee may maluwat ka manatar o katiraktan mo ni metep nan paren tatok te paren mo na resak silun into one katiraktan atit awan tep mamiya mapadpad nung wandala miliyan riyaw point limaw miliyan point limaw and kanene diyan sa matay local government kan dintuan ruwasin pasaran kusanat na ruwasan masudut tigidik sampersen silisa kan muna malo dito revenue po state government pangkin kanene diyan sa matay local government kan niya pangkin payan one ton way. Ermay Mr. Speaker, kami alam na kawid na sansan ng report o masan dan kamutang ko sa network niya tayo sa balman kita watawat kayo icharan kawid ko pura tayo. Iman kapatayang may Mr. Speaker, iya wanso me kacayakan sa balman kaya wanso mau ang ko sa nadin moni kaya kak itanlong anan karwarukan when kakiyang uya men kapadapat floor amendment ang kusan natin moni kan ranwat iman segera kupurakan ini floor amendment kay makana bata pwede anan karwarun
kampakan mesansal na flora amendment pukat o padang kupura tail ang kamakutin monikan miye nintuan kuburan malwat erma taiban kajian nan masan pen flora amendment and sansal miye flora amendment nintuan ewian latun sama kamdin moni kau nampak tahu kan kak patiang masan pen kamatang ko senat wat I amend my Mr. Speaker. Kailangan, Chairman, tayo kot nan masin ben kamutangan ko sunod pa pisi sa klimaw lipinyari sa kuno. Kailangan kakatiyan nan masin ben flora amendment ka na iban po ni Senator Carl. Kailangan my Mr. Speaker, itungal sa karon wa sa bal bangko promo yo bangko pragan poros. Itungal sa karon kapung buki may yan pa ta sa mga moni. Ang KAPWARESOU flora amendment kan napatupan ko pracayan. Mr. Speaker, nawaw karak-karak kamakot maluwat tayo nga kuya ko flora amendment pa auto pa sa kriyaw limangyari sa kuno. Karos mautong kamagot masa ni huwa masa ni so kamagot pa ita uiban may kupurin po na sa mga offer ng flora amendment, Chairman Carl. Kailangan may Mr. Speaker, itong alwa sa balbang ko tulong mo bang kurawan koros. Niyalalap may Mr. Speaker. Kamutan ko taglawat pan saya moni yu magchay ka manata mapato no wan talalop wan patuwang Michael pura na paligi iray men Pohnpei kan melal iray peninikan me kin anana pateng iray somakan mekin pagater chansal me kacay sopay irawad nintuan atay kasambal kita iray men Pohnpei kay main sure अपनी आंसू में रखन तकतर पूरी माइकर ऐसे तो फाइन फैमिली अटेंडेंट पेनीने मकक्ष को सिराइल पटेंग राय निराय पान कदला पटोला फिलिपीन अनानिन सेइलॉकिन काम्बियो किन कपंडेला सोमावा पान पटोला मून निये राय मकजाइल लेलेंग नन पारन मोए Napuagi sumawa au yawi penene yang kakapagi tak moni meban pain penene meban yang sumawa asome sumawa lelang monunio pantala Arya kasambal bamiya magkapig sa letikila aray lau yawi aray tungal penene meban buya kampiyon padang ray eri malwat kamanada wancala lop pemaigar ento tangki nan kamanaman dan monuwat my Mr. Speaker kawai din kapinaw executive MOU bang yawidan nan bungan Pohnpei State Government o Michael when kawai we have monuwat eban tatak kawai malalatong malwat me ang nan MOU o pinaray kawai ko sanet monuwat siya kakapali penini me ban wa sumawo nurse the choked Ari, Mr. Speaker, puro question na tayo, may tatam, mapenene pampain fine. Aray itong ticket, huwag isa umaw. A question na to, ebil katela pala. Huwag kaapal may penene isopay. A legislature bill, question na ito, question na to. Na reimbursement ka, kuya yung penene. Legislature kasambal kita kapal me penene yu kin sopay na so me so mau kini lalu terawat my Mr. Speaker iray kan mapil pagi reimbursement dan uyawi so to may yang ray kami patunan kau matang kita kelawat kala lemanan 50,000 sang nan kala lok me patulang Michael and kopuro to sandi pan patutin naman wani Pali mahapali medical referral. Government dan kak sawase environment Pohnpei kan makin leleng kapalin sumaw, kapalin pagkador, kapalin penene yan uya kambiyo pateng ray. Kasambal ranwat alam bilkubukura man Mr. Speaker na monuwat niya kamanamansang pan moniyo may atangki healthcare premium fund. Rangut kaya ko sa nedia
healthcare premium board. Ni kubu-kubu malakam pali panuyo paintable model insurance. Dari lumalab maluyo patong MyCare utana bandel langsung yu kay bangka proyekto masama dahil healthcare plano kagay totok amoni ko ang kakuroto so what KAPWARESOU mamaluot pilap ta kamanata imani isan ki masan ben floor amendment what my Mr. Speaker and utan sansal me legislature ke isa ko so te charki totok MyCare apa parliament Pohnpei orang patuan memang lakam pali pan yo kosanet yu memang kosanet di contoh tahun Pohnpei state government pan patuan sampan MyCare ko miya yer pinsakul matail aron kau na bata ko esansal Pohnpei melal government in Pohnpei yo business kan irai contoh tahun Pohnpei kan maduri to tahun FSM irai mo ya palid laut in membership in MyCare ichar sesongo en kakuya arai tungal men kawai tu na pali mo men Pohnpei makin uya papain yang rail insurance termai Mr. Speaker imen to bang kuburakan kuburmawan niye o kamatan uta lawat kamana manta o tala limenen sang nantala lop mapatola MyCare en kakuburto to monmoni melel option director en kakapali rai men Pohnpei kan bayam kapalin MyCare sa dumen napali aray tungalanangan ay imad may Mr. Speaker Naman Chairman Carl po kapesi te kawe uma o floor amendment pa pa sa Rio le banyari sa kuno miya masan to kamu Senator Simon Speaker kalanganan ko Speaker ko sa pala tungal sa katan mo Speaker ikapungkit paunulo proposal floor amendment niya o yung tani utong paunulo for the record was avis Mr. Patuana Lady ng kauban introducer na tantatokon welcome na pan wasumao sutara ito malisyo at tanyan sumaw patulaw pitak final enforcement was avis Mr. Taparabi ang sumaw kan Mr. Tumalenti insurance at atak final kung for the record kung kaksensan sa batet to talk about Mr. Patuan Taparatu was away ni Patuan lang ng kami may Speaker o Chairman kalangan na Mr. Speaker ito malwa sa pangkulong yung pangkutukan karos kapag kayo naman kaway na siyang kambakabayan na Senator Simon po kapag kasal kami nan kosanet na legislator kamanata ay so din nagpasang sa wasin government dan patulang may insurance na masot insurance o ni moni ko tabang kabubulto santo pan budgetin naman moni item na patungan medical referral abil sa to katura pasan ay makasampal and kaniya kawaiting chokche nuutan kampiyo mananan the kampiyo riyaman uutan melal niya pag niya sumaw sudah kakilangwa sama sepun tabil soto mangi patonway anana panini nyangi kasi man point tapi kabang ko bermawang legislator kenanan yang tapun anan kan palikan mo ko tapos na pali
mo Mr. Speaker mo wasagis may iyagis mo korong bil sang sabong may committee in health piluya yanger mo niyo me ansuwat mo nonte saik to iyang concern ki uyapan to talk na my care me panapali lel rawat MOU me niya kamumatan MOU me konengan to talk question tuwatan kak kapta bali supplemental referral ka mo isay lang mayo laltong committee na kasampal ke buat nasan ben chairman Pwuhng sumau ko yung dari kiyang kapal buat ki aray lauyawi kaya tapukatan kak sapat kita buat tatok kaya kan niya peran kak tatok peran kak yang patreng tanay lalang iman muni taman niya suatu tan imante uyapan tatok watan puralang iman muni yo kosantikan na niya iman muni antain through their own referral board kosanetu uyapan tatok wat when mo kidla ansuwat niya son ronga ibil patuan ito patuan mamelel ma tanam niya tail po ipanteng maiker leta MOU wat pantala ari kasampal ki rabugat mate rabugat tay bangkamanatar puan tatok ampan situkak tatok ki uyapan tatok kan ekstresanti mo inabil defeat the purpose in atail menen karwa ari patuan committee nal sebilewanger pali kanap ini tatame pasapang leltong kit lelansu wat situ tampil definitive betailan kak patuan next month next week lakap kan to hari ini itali terkian suat itu abalita sent pukat mo sent wat mau betai bangkator sang 50,000 inang kam patuan kamera me mun tam kopi sent wat tami patuan kasampal ke yung Israel medical attendee jete yung betai la palitaret Buenan suyu muni wat momot. Dahil kerkeran langer nan September muniat pambil kakata laps maksudnya mekot panguya. Tapi patuan menang kosan itu sudah specifically patuan ma yawa sama muni wat. Main kosan tin eksekutif me muni wat panda to kang patulang maiker peran kak facilitate ketok lan muni buka top. Imen patuan sama ini concern ke ada kamanatar moni wat son pungai sama laro lel rawat yang ada bilpan palang pasang sentuat kue bil saik to are ma sentuat to ka dia be na uyang sentuat dan dia ini karwaru kue saya kesampal ke nora narama soy rai ka me panyangi moni buat kamu mo ta korean bangkila katakan na kalangan Mr. Speaker kalangan Senator Pwuhng mawala information ma Chairman in Chain ko Senator Pahrek kalangan ko Mr. Speaker iba ngata motion na moimen arwana bis moni magtail mamasani 100,000 Iyagis patuan mauro boki. It meriaman may introduce floraman men kamanata 100,000. May utrungi floraman men wat boki. Niya case me serma ban rupro. Ta nana apa ta non. Al kawewe me tegalatanti sabung bogi dan floraman meno sanjal me amanta apa tanono tapi nain armas musumo Pwuhng concern mi sang 20 minutes sanjal me lasin korong sai kalati uyang monot
Pwuhng alito ya rajak mensain nama you. Harmoniwat amim to Pohnpei state. Suruh mewat ngai pamper kian. O budget pen cagar kita men. Saya kata Allah tin moniat. Sangat negara pemen. Padahal ni ada motion. Ano tu the motion pen for amendment. Aku kita isek kriya oleh benar isek mulu. Sabun man kita. Masalah masa nampen floor amendment pap paisa kriya oleh benar isek mulu. Sansal makamukitiu miaya dalam tungku masa nampen sabun man kita. Harus mau tungku makuta masa ni yai. Pwuhng masa ni so. Kamukit poita dari tungkir masa nampen floor amendment. Harus mau tungku floor amendment pap paisa kriya oleh benar isek mulu masa ni yai. Pwuhng masa ni so. Kamukit poita rokta sabun man kita floor amendment pap paisa kriya oleh benar isek mulu. Chairman Carl. Mr. Speaker, itu ngawas abal bangko promo bangko purakan kores. Nuwaw karak kamakit maluwat yan ka kuya kupuluki floor amendment pa to pa isek silu le banyari sa kuno. Riyaman. Chansal makamagit miyayer. Miya utupan kamagit koros mo utun kamagito masa ni yai. Pwuhng masa ni so. Pag kamagit ay poitak sa bangkat yan ang masa na ba? Unisangan mo itong may kupuruan po na si introducer, Senator Carl. Kailangan Mr. Speaker, itu ngawas abal bangko promo bangko purakan kores. Floor amendment pa to pa isek silu le banyari sa kuno. Pag maluwat yan ka kupurela. Wan moni yun mapato na wan jala riyanan kitu bukul may sakriya. En kakapwali sabun mata isang batangke me pachen meeting isang batak mawiyawunan weniyap merakan padawan MTEC niyan so mere pura-pura sang meeting lel kuam amelimel lel kuam eri nan tatawakin MTEC actually yang aki rai sebatangkan ni Honorable Senator Melel Chairman in Committee in Kamarain o Vice Chairman in Committee in Kamarain mabilyang pati ang rai sebatak pukat ang rai sebatak kan macam alakuam esensial meniaso me kapalin di resombi kuyaw kiniya bueki natural disaster te sangon melimelabe a United sudah kun pukog niyan so sudah budget me kakapali karai lana rai tungal tiye pan kan bang kamarain Irail Honorable Senator kano tondo dakin national government to Irail medikay me bateng aso me sangon rai ko kumparata arai tungal tiye kan amendment gnuyawi yang cek kuyawi tap pagadar yang rai Irail sombatau pukal pege sote monwat na rai tungal budget utang ruya rai tungal koyek imang kapunggi yang kabagabay Honorable Senator Simena the Chairman Simena o Honorable Senator Irene Pwuhng sawas may rabil sawasaki Iray sa matangkan niya sa marachang alakwang. Kamanamandan mo unuwad may Mr. Speaker pan so si Israel rangkak recover one mo ni maratatang ko po magdinapis mele yang rachang alakwang. O kag apple Pahrek Israel kan maray tong amendment aray tong tiye kan amended o mo ni pato yang Israel ay imen bilbuyawi yang Israel sa mataw kasambal bukat. Wan mo nuwat ang sansal bang purakan me rob kanini me uyawiyang nansa matay kupulap wan mo nuwat niya ay may karatan wow karakarak may Mr. Speaker sagara kupurmawan maluwat kaya ka kamanata o kapatayang wan mo nuwat patetin kampan kamarayan po kang kakapaliyang rai sa matay sa bataka sa balpukat kalangan may Mr. Speaker. Kailangan Chairman Carl po yung kapesi at kawewe maong floor amendment pap kupay sa silu na binyari sa kuno. Ngayon mga kanito, kami Chairman and Silu betul kenasin dah. Kapag pay silu sabun man dito.
Tayo sa mga kamagit yung mayor. Aslar masa nito, kailan ito masa nito. Paros mo itong kamagito, masa ni Yay. Pwuhng, masa ni So, kamagit pa ita. Paros mo itong floor amendment papo pa isak sidu, labi niya rin sa kuno, masa ni Yay. Pwuhng, masa ni So, kamagit pa ita, o kaya sa bulman kita, floor amendment papo pa isak sidu, labi niya rin sa kuno. Niya ito floor amendment, Chairman Carl. Kalangan mo, Mr. Speaker, ito nga ruwa sa balbang ko puro mo bang ko puro kang koros. Buwa o karakarak, kamagot maluwat kaya lang ka kuya ko puro ko floor amendment pa ko pa isak tayo, laban nila rin sa kunong. Saan siya ng mga kamagot mamiya, koros mo itong kamagito, masa ni Yay. Pwuhng, masa ni So, kamagot pa ita. Kamagot pa ita, may kupurin po na siya Chairman, the Offerer and Floor Amendment, Senator Carl. Kalangan mo, Mr. Speaker, ito nga ruwa sa balbang ko puro mo bang ko puro kang koros. Floor amendment pa ko pa isak tayo, laban nila rin sa kunong. Pagpag ko puro maluwat. Yan ka kamanata, wan muni yun, bansa was Israel, Winin Liu, atanki, senior softball group and Pohnpei. Yan ka padyang, Israel ben Pohnpei kayo, makinuya, kamadongan ng puy laut. Ukin, uya siya'y takeo nan pareo. Nan pargot, siya'y got kasanti apan uyawi, nan uwi namar ka Las Vegas, Nevada. Israel puinin liyo, makaptalang araray itong alpagpag. Kung kakulian po ang payo, pati ang buwiki, utan kamadong wad, iyo kamadong maging kapakon ng penamen po ang pikan. Nanaray itong alkawit, buwiki kamadong wad, yakin po pitak euran, aban lala ito Pohnpei. Ari-aray itong alpagpag, esansan magapagpag wansala silinan. When morning magpatuot na sa watch, pagkita mamiya, o dahil karen langer ni Montian Moni, awan talaga yanan, may sansan ng floor amendment, wad magaksawa sa anan wad. Tapi patuwan na, baan ko purakan, kamutan ko taglawat, o sansan na natachment kan, pagpag may itanto, anan wad sang Israel, punin liyo na pagbagaran kak patyang kamatong kasampalwat. Ano yung alab may Mr. Speaker? I-kawib na sa ang floor amendment what? Kalangan Chairman Carl, pagka-President Floor Amendment pa sa tayo, laban na rin sa kuno. Kamu Chairman and Social and Culture, Chairman Edmund. Kalangan ko po Mr. Speaker, kung puro nangyapa ito ang tayo tungal, puro ang matutdoram ninyo. Maway cuma sa katawang kami speaker pa explore ano po ng first ko speaker i-uchung dora ng membuat kami min patungan da ingin pati siyang nampawa cengkak utan dari itu karongan yawi pertama kau mo kurma bilukis saya matong na rin napani yawi ng status kaitin full na panjang. Itu main full na panjangan ni. Apa yang kita lakukan koros. Berarti fight itu main full na pantus dong yang pati yang kuebu. Ni suruh full ni nak yang pati yang tim tuan. Lepas itu fight itu ni. Yang korental yang pati yang. Pilih ni patungan rong. Ni patungan jangan karongan yang ni tim panjang. Tinit kita merapang pakasangkuan panin dai katoka tin ko lamatong arabas ko kami di yang natin gusto ko susunod mo inang ko karongon ni patuan kita karongon yaw pa ang kaputan kaya kam kamanata mo ni ko chong ko magta isto na dito wala mo isngan na pang yaw ma grapil ko patu patu kaya ni na patuan na championship tournament din berpangkadaannya. Ini patungan kita sama buat itu suat pegawai mewaktu dia. Ini patungan macam belum apa pertama tapi kita karongan yang tadi marah batu. Terbang paling rare keadaan ini itu.
ini patungan utama apa isto uang itu ngap ini patungan karongan ni apa lagi dalam menyusun mereka baki orang bangkola kaki yang kampi saya pun dalam perai pada memiliki itu semasa kalangan speaker ini patungan yang kalangan Senator Edmond Mamawar ay panpo na sa Committee Melel Chairman. Kalangan may Mr. Speaker, ito nga luwa sa bal, bangko po ramo yung bangko po rakan koros. Iman kabangkiyang kawig mo mamiyasang kambagabay Chairman Edmond ang tatakot. Sansal me, ikail po nindugot patuto uya sa kauki Legislature. O ikawig namiya, may patuan, intuan na ipatuan, aray tungal sa karata. O men kadete me pachen ab pagi taita katla o pe gasal me I mean pagi tatago tenga ka polian committee in social or cultural custom and tradition pagi apit kamato en ka karong ay bai o apalieto tatago nuwan matang kores pagi esensial me tatago ni ban mogut aban uyaw nan sombong in September di kami dalam memiyanso kalau may Mr. Speaker O kamagot mamiyayer floor amendment pa ko pa sa tayo nituan wewo pa ni magtay sa pulman ki na sign ang sa pulmatay Committee on Social and Cultural karos mo tung kamaguto masani ay uwang masani so kamagot paita diya masani ba Dia macam ni ben kamu gitu. Kamu Chairman ko kalangan may Mr. Speaker imen nuwaw karakarak o kabunggiyan ay tungal Chairman mau kaway karong-karongan uyaw yo imen uyaw Ria po kimet nuwaw karakarak imen kamagot maluwat ay lang kakariting dimasan to sa pulman kita kaway Diyan siya lang mau nan masan ben floor amendment kamagot yung mayor tayo ting tiyo sa pulman kita kamagot may mayor floor amendment pa ko pa sa payo and assign lang sa pulmatay Committee on Social and Cultural o report to na nacho karwaro karos mautung kamaguto masani ay uwang masani so kamagot paitar o floor amendment pa ko pa sa payo laban niya reisyo ko no assign lang sa pulmatay Committee on Social and Cultural mayor to floor amendment Chairman Card. Kalangan may Mr. Speaker, ito nga luwa sa bal, bangko po ramo yung kupurakan koros. Nuwawa karakarak, ay pilaw kamagod mo luwa, tiyalang yung kupuruki, floor amendment pa, abog pa sa klimaw, liman yari sa kuno. Chairman. Tansya lang mga kamagod, karos mo utong kamagod, masani ay, uwang, masani so, pag kamagod ay paita, tayo bang katiyanan masani po, may kupuruin po na sa Chairman Card. Kalangan may Mr. Speaker, ito nga luwa sa bal, bangko po ramo yung kupurakan koros. Yara alam may Mr. Speaker, floor amendment what, sakasakara maluwat, ang kamanada, wanda lakayanin, packet, isupus di sa klimaw. Kaya napali, Israel, sa rin Pohnpei kan, may yang sukusukul siyo, may umiyara itong alpuipan. Kakatapan, karayang, aray sa patuan, aray itong altikri, karayang, aray sa kakayang priorities nanti yang school, may banwat ito. Mr. Speaker, naiman kapatayang nantiyan muni mo kaya kamanata wanda larayanin limakit. Wan ka kabali tuition ni Rai sa rin school in Pohnpei kan may aan ko po ipan nantiyan muni. Iyaso mo ko sa nato kamanamanta asiyom sudyak request trataon in muni o karata muni sa ito po ibuyang siyom. Dahil September silisa kan tarteyo ammonia labs. Eri kawit na miyanan floor amendment what esansal may rise rin school kan may Pohnpei may yang sukusukul siyo anane sa wasin na rise tungal tuition padpaner wanta lapanen tuwagit isa po kasilisak sa limay sa kayo eri wagi wan mo ni me kaktatawakan sa what elapin po ipanto kailang kakpain sang nantiyan mo ni met mau pagkaya karen langap tiyan mo ni riyak sa kasiw o luwew kaya nang kakapali nantiyan mo ni riyak sa kasiw ani ara labman Mr. Speaker kalangan
Ang chairman po kawe one floor amendment pa kapay sa limaw le penyari sa kuno. Mietre master floor amendment. Kamu Senator Edwin. Large Speaker Supreme Court mo kapungkit tama sensal mo in teto mo tama sensal lang sang chairman mo meron may men patuan pero po yung masang siyo FSM may yung concern o kailan kurama utana tapung pwede pero po wala na vantil patro tala sa dito yung vantan yung mo so one main voice yung o pilinga uyaw itong legislature kay pangkamanada mo niwad ang pampatoti ang wasagis ng executive budget po ito to pero mo ipatuan tatam at pwede nan supplemental iyapan to to ay is concern ki ito imply na niya may uyata po ipan niya kan government o pili kitrail kailan point lang tama niya idil mo ina essential tama chairman kasala tao pwede ata ilito lang rin mo tarat o may kaya na niya ito itar o kaya na palila tak na niya mo tayo lang sa WhatsApp mo imendrog Thailand mo in poyak sang o Thailawi nan tarkap o Thailand na palila kaya wato tama niyan para doon yung mon request of funding sang mo mon invoice yo to kay Thailand legislature mo ipatuan data met iya bentuk tahu tuhan ia dari bang kamnala i supporting documentation na bang alkala executive pilinga momon pilinga to ko ikutay ko state legislature salamat Mamawon Senator Edwin ang magpapruin po na siya chairman ng JN ko. Parahan ko, Mr. Speaker. Iba niyang utong floor amendment what ito nagpitan ko ang attachment ma account number kay ma karuwa sa may kasik aten siri school kan momon ma main karuan ma yara ekosantin ma stana na ben aden kak cancel ay man pitan kita ma dirail account number ma karuwa sa Kailangan Senator Perez, muna ibang po na siya chairman, magpapruin po na siya Senator Simon. Kailangan ng Honorable Speaker, pasa pala ito katsakatan mo. Mr. Speaker, iyang patuwa na ito truth ang floor amendment ng patuwa ng legislature ay success. Iwan kita ulil, ira masaysan isang rin. Senator o Senator Perez. Ang kaksaysal na irakan na patro may ID number kung huwa kasantiyan schooling sampa confidentiality or information. Surikan at sa kaksaysal at ID na kaksaysal. Ay tuwal kalalapa ko ang Senator Edwin na pangkakapalik ko puro. Yadun magdahil apaliyataw kamanan ako sa network. At terap kawit siya yung katarotong piling na tanat resong isme kurang sang legislature. At pangkakapalit concern mo sa palman niyo. Pwede kami patuwang alayat ni sang Senator Edwin. Impose sa apil to Pohnpei legislature na issue. Kahit yan at ay pagpatita mo. Para mag-tayo Kadkadaur kamanalawan mo niya. Kind of advice legislature ng Kadkadaur bilang na pangkakapalit mismo utang punong ang pilin kahit na legislature. Baga kapalit ko po kung sakyan mo itong matawakot, may patuwag sa pilin. Kailangan Senator Simon Mawar, amulay bang po na siya chairman, ayon po na siya Senator Edward, makawatan ni Liman. Kailangan ng kupromi Honorable Speaker ng kakachipatuan kaya sa bali chimal sa karanwa. Honorable Speaker, manyang utong atakawit kan niya.
Ipachuan me floor amendment watch nintuan kawit pe me miasang chairman in finance. Enen chanchala wote. Ilan pachuan yung motion jalan kakang rejim ki masin kan floor amendment. Pa apu ba isak pa ayo lebih nyaki sa kuno idagdariang. Riangan. Tansala mo kamagiti umiaya tayo natin kimasin ito. Akom kupuro sa nito report po niya kalalabang kaya may dema chairman and kakanchawa siya kalalabang riyaw man niya. Kamu chairman. Kailangan may Mr. Speaker ay tungal wasa pal bang kupuro mo yung pangkupuro koros. Kapangki kay naman kawait na siyang NOS Senator Edwin o kawait kan na niya siyang ay tungal chairman mo Chairman Perez kumbaga pa yung Representative Simon o kubukubura mamiya sa what nan floor amendmento ito may padokan Pohnpei student tuition owed to the Kadkadaur Micronesia FSM 24,735 piling na niya padokan outstanding balance for CEO and Pohnpei students Pwuhng 2025 graduates and the 7 students to continue their studies with the college. Ari mo katail Kaya katangat yang keberadaban ni pulau mepan kapal yang jalan ke manata munut punan kawin ka esensial obil batang list ni rai sering school ka koros uya pen piling kak uyawi nintuan accounting kan sistem kan mau ya tetap apa esensial makamanamantan munut Pana pali tuition in rai sa school game sansan nan pilingo kasapul o pilmay simen mananak kanagala school pero kita iso si renta ang uyaban piling inta maka ipatuan maka ita nirayum konengan kapandala tatawad po so to wasagis ng kamuntan ko taglawat na sa piling may patuan wancala rianen pagod isip ko sila sa klimaw pan kamanamanta po and fine po ipantin na rail sarikan may tungalin po ipantin tuition siyon Ari may Mr. Speaker magdebang kolang nantiyan mo ni Rekatri sa gusto a school panchap nan sumbungat Ari kupurma magtay sa bulman ki ate sa lakad ba wag niya sa magtay bang kamanatawa sa rinsuka sa last school wag yaray po ipan sa tupoy po lang sabi man bago bang kupurakan kaya ito kapwala sa matay tutok kaya bang kamanata munuwad patuwang siyong ramanalan niya kadiyang nan po ipan dyan ni Rai sa school kan mesansal nan men kapatabad na patin ito nga pagpag man may Mr. Speaker kaya menuyata sa matay tatakan uyapan may makasampal dahil rabagi ta uyapan tatak koros makakapwali anaanin sa matay chonway ranwad na patapang kupuratay apwal ka ni Rai sa school kayo malilangar kapwal po siya Rai sila kakwain la po ipan muna miya may Mr. Speaker kaya sa unang kaya so mo iman pagkapang kupuratay ka manata ka mundang kutaglawat uyapan tatak chikan makapuratar kaya nakapwali kailangan man kailangan masulapan floor amendment essential makamukit yung mayor kailan rutung ito masin Komal masin aso. na makupure pagpag yung kailan komal at naasot pang komal kahit komaler
Menpatuan Magtay sa paler o nan sa matay uyakpur o muna tayo kumalti tayo kat nan masinaban kamutan floor amendment pa kapay sa klimaw laban niya riyay sa kuno o sansal makamagat yung miyayar tayo lang rutong timasin paros mautong kamagat o masani Pwuhng masani show kamagat paita paros mautong floor amendment what masani Pwuhng masani show kamagat paita rok tayo sa pulman kita floor amendment pa kapay sa klimaw laban niya riyay sa kuno. May ito floor amendment, Chairman. Kailangan may Mr. Speaker. Muna iban patawan floor amendment me padabang purakan. Iban patawan me may floor amendment riyaw me sa iglala to. Anuya sa madaliban kubu-kubur Anuwa kadang-kadang may Mr. Speaker. Kamagat malwa telen ka kuya kupur floor amendment pa ko pa sa kuno laban yari sa kuno. Tan salang mga kamagut memiya paros mautong kamaguto masaniyay Pwuhng masaniso kamagut paitar tayo bangkat yan ang masinapok may kupuruin po na sa mga Senator Carl na uyaw offer ang floor amendment. Kailangan may Mr. Speaker ito nga wasabal bang kupuro mo yung pangkurakan koros. Floor amendment tawag ko pa sa kuno laban yari sa kuno iman kapang giyang kawit mo awan na ito nga chairman mo Chairman in Committee in Kamarain, Chairman Simina, o Vice Chairman Irens, Honorable Senator Irens. Ruki, arapay yan, kasantin tataw kin kampahan Kamarain, o ananin muni kan, magkampawat. Kin, siopay niyan, so, tataw nga so dapatutin ang patit. Nan, kasantin tataw kin kampahan Kamarain, niya, student exchange program Pohnpei yang saban dari kasantin bolben advisory kuning saban kan pampadot Pohnpei suti ang padot nan sa material budget and kembang Kamarain apa kita tahu non kesampal kami padonan floor amendment wantala isikit and kakapad-padiyang padatin kembang Kamarain pan all others. Waran kakapaliki student exchange program melel Israel seri school o sambatakin sapaan kan napatuwa kita Pohnpei eupenen kayaan kasampalwat. Ani oralap may Mr. Speaker imen kaproyang ikabang ang itungal Chairman Mao, Chairman Simina o Vice Chairman Irens ang kawit-wit. Kailangan may Mr. Speaker. Kailangan Chairman to kapesian floor amendment. May ito masinaban floor amendment, floor leader. Kailangan Speaker ito nga sa balong tutuwa ta bang prakan Speaker man sa kara ko purmaon niya tayo lang ka tumasan pang floor amendment. Pap ko tayo sa kuno sa pulman dito. Kailangan. Paros mautong kamaguto masaniyay Pwuhng masaniso kamagut poitar tayo rutintier masinaban floor amendment. Paros mautong floor amendment pap ko tayo sa kuno laban niya riyay sa kuno masaniyay Pwuhng masaniso kamagut poitar tayo sa pulman kita floor amendment pap ko tayo sa kuno laban niya riyay sa kuno. Floor leader. Kung kailangan Speaker man kami rin naman niya basa ng kawit yung chan-chan so nung kasali tayo man pag tayo ng kamal malabalay siya. Kaya man. Chance lang mga magkamagut yung niya kailan kumal labanasyo dahil kumal labanasyo. Kung kailangan Speaker
Ni wow men patrolwan magtay sa paler ong nasa matay uyakpur. Omo na tayo kumaltik tayo kat nan. Masa na pen kamutang ko sunit Pohnpei sak limaw laban ni area sa kuno LT1 veto floor amendment. Senator Carl. Kailangan may Mr. Speaker. Itungol sa karmisig puwagi tatawag buka siya karera sa matay session. Itungol wa sa palbang ko pura mo upang ko pura kan poros. Nuwawa karakara kamakot mo alwa teleng ka kuya ko pura ko floor amendment pabu ko paisa ko sula mangyari sa kuno. Tansya lang mo kumagot mamiya koros mo utong kumagot masa ni uwang masa ni so togi kumagot ya po itak tayo bangkat yan ang masa na pa. Umay ko pro speaker pa po na sa mga offer and floor amendment, Senator Carr. Kailangan may Mr. Speaker. Itungol wa sa palbang ko pura mo upang ko pura kan poros. Floor amendment pa ko paisa ko su paytay din tuwan men kapese malalatang bangko pura mo. Togi sa wasin legislature ong kanag-naglan Chen Pasiu makadaan ke multi-purpose facility or civic center nan wainu. Dari nan bagbagwat bagbagi penayuan miya sa was penayuan miya. Kuwi wasawat bil bangkan yang wiya wasan kapag na peno apaliata ananin chon way melen nan wainu. Tatawakan makin apel pesang nan weikan tatawak makin kapese rosan mau kami naman Israel mapulapulkan apel ben medikailap tatawakan kami naman ang puinin o tatawakan masawase yaya sa mau okay ka sa matay way mugid nan way no essential kasampalin kaway din pa na wat pwede ni aso magtayad katiyang nan aso apal po ke COVID pasat choto Pohnpei yang aku memotsokan kecengang tatakan government aray tungal naman kairu aray tungal diyan pasarawi kan popular aray tungal seulangkan yang sewase tatakan maapali ananin government na nasa wapalu ay magkarat ay kamelalam dami sansan ng floor amendment what panuya sawas mayo sawasin patyeng tatangkan mamugmugod po niya nga pali ananin chon way mamugmugod na newe way melen ng floor amendment what nan way no pagpagawan jala isikit 50 kilometer tayo waniyang katukela po inan tipso napan kanakela diyan pas kasambalwat ang mabit labor tabambing po ko ako Mr. Speaker po ko pegasal dami kamon tatag me tuwa jamet tayo bilik na po aliyang rail private school kan niya tayo kamanayang rail money Nailal private school in STA, Pohnpei Catholic School, Baptist. Ilpati ang met kawait pa na magtay sa bulman ko sa waseta, ananin mo motson pelang kitchen. Iyawang sa matay sa wasin ko sa net kan. Kaya kubukuburat na miya ruwasin pasanin ko sa net, may ready government dan sawase ananin momotso sama tayo pasan ko sa net ito siya na payan pasan ko sa net na marga iwasa kayo so the payan kasan ti mamarga sa punman kiyang sa tungalan kiyang ray tungal pasan ko sa net so to ko sa net magtay kamanata may ready sawasin na open awat iman sa kara ko pura dahil essential me Cewia way you work with naramasi mo buksang chon way taken. Niya cewia papan men Pohnpei. Taken kasampal ki ya siluwat. Siyak mo motso government. Ay masansan niya taken ka dengan atas sama tay session o tatangkan koros mo taken ka tiyang lala.
kaya kinlangagi talolo ranwat mumotso pagpagto kaya lang kaksawase kokoutan civic center yu ismaban payamaki civic center wat irail men Pohnpei kan me kaya binyang bukaki apa palu ipatawan ta mabukat penkak uya men kupura ni adeban kerjaan kupura dai kamotan bukit lawat enka kamanata wantala isikit 50 mesak payu so seta ananwat ka kaunsak chen pas ka sembalwat ikamelala me chen par wat ni ban tatak sudah pan rai tiang aje rai thon wenu utana pan yang aki men Pohnpei karos puegi nan men ka te masansal min tuan men ka pesa melale tong bang kupura mui tatong kan mabang kinapul nan chen pas wat abang yang aki kasantin government kan metok irai thon way anira la my Mr. Speaker floor amendment watch and ka kamanata wantala isikit 50 mesak tayo so seta tatak kasambal wat kalangan my Mr. Speaker. Kailangan Chairman Call po kikapesi pagkawawan floor amendment kapag sa kisu laban niya reaction mo no Speaker kamu Chairman Pahrek Kailangan ko, Mr. Speaker. Nagbaga tayo command mga kinadugis. Armata. kamu Senator Pahrek Speaker.
Aler o na supplementary uyakpur o essential me monetary commaltik try kat nan masun ben floor amendment pa ko paisa ko shule benya resa kuno masular masun pa pan pono so floor leader la tore Kailangan ng promo speaker ay tumulong sa palim patpatuto bang promo bang prakan koros. Speaker man yang kabunggi floor amendment number tap ko tayo sa kusula binyari sa kuno kayo bilang kabunggi yang kupran senator tua pwede uwe bananan matulang kamal may shire o kawit ko ewe kupur o bilang kayo patulong ay tungal chairman mo chairman finance into na shire urokan koros makunawan sansal nintuan patulungan floor amendment pa ko tayo sa kusu niya waitor mo o malwat pilsapilman kita saan nagkarabawakan koros man patulungan nga ito kamangutyan lang titimasan pa o sapilman kita Kariyaman. masular masun ben floor amendment kamugut yumi ayo tajan rutung te masun be koros mo tung kamuguto masani ai Pwuhng masani show kamugut paita try rutung tier masun ben floor amendment koros mo tung floor amendment pa ko paisa ki shu le benyar ye sa kono masani ai Pwuhng masani show kamugut paita ta suppleman gitar fill floor amendment pa ko paisa ki shu le benyar ye sa kono made floor amendment kami Senator Pahrek. Salamat ko, Mr. Speaker. Ben Baruan, Nuwaw, Karagarak, offer floor amendment Pablo tayo sa walo level ng Roy sa Kuno. Kariyaman. Saan siya lang mga makamuguti umiyayer, karos mautung kamaguto, masaniyay, Pwuhng, masaniso, kayo kamaguti po itak sa rangkat siya ng masanito. Umay ko pro speaker paan po na sa offerer and floor amendment, Senator Pahrek. Salamat ko, Mr. Speaker. Your lap floor amendment would we have floor amendment yung yasata. Kaya na pali anahan essential situk an attachment essential. Ay Baruan pagi kuburmawan bimiya o kamadang taklawat. Jangan miyata masun ben floor amendment pa ko tayo sa kwalu le benyari sa kono kami floor leader la tore ay malu kailangan speaker ay tumaluwaw sa balang patpatuto bang promo ang prakan koros speaker man kabunggi floor amendment pa ko tayo sa kwalu le benyari sa kuno nun kawo nitong kawo na chairman ko ay chairman mo chiyang giyer o ay tunggal cakar musik utang kami lele pluraman menanan yumat ibil kami lele menan Pohnpei nga wasa ako yung utang na bil cangan tatak kasampal tuwa tamat utang naman rap yung uyaw ang Pohnpei at pon ang kubura kaya manchayang ko kaya kinintuwa ng uya kaya manchayang ko nakambil kaya palian PUC bangga kawin ito to wasakan koros mana anu tu kondial, pangkat apaliyata anan kan korosin waya ini mencakar kita ikapeng kiyo yang tu floor amendment kalangan floor leader miyata masun ben floor amendment pa ko pa sa kwalu le benyari sa kono kami Senator Louis. Kalangan main speaker men paciyang sa katyan mau kan melapor puyer mo when we had a motion out and reaching the masin ben Kariyaman. Masular masun ben floor amendment pa ko pa sa kwalu le benyari sa kono kamagut yumiyayer Thailand rutung te masun ben koros mautung kamaguto masaniyay Pwuhng masaniso kamagut poita tay rutung tier masun ben koros mautung floor amendment pa ko pa sa kwalu le benyari sa kono masaniyay Pwuhng masaniso floor amendment pa ko pa sa kwalu le benyari sa kono tay bisabulman gitar miyata masun ben kamutan ko sunod Speaker. kamu floor leader. kailangan ng promo speaker tumaluwaw sa balang patpatuto bang prakan koros speaker ay tungal cakar musik kaya kinintuwan kayo iman iyay tumaluwaw may ulang chairman ng campaign social o iman patungan utro floor amendment number tapos ko tayo sa payo labing nari sa kuno
Kaya man. Kahit kumalma,
Chapaler nan supplementary uyakupur oniwal men patron me tain kat nan masan ben kamutan ko sunet pap kisi sa kisi demau le benar ye sa kono LT1 meter masan ben Speaker, kamu flow leader Speaker, ultimate sakar misi ku kapung kuikulan matolan ang siyang kamal. Speaker, may sakar ku bermau niya tayo lang kamal tisanan niya ku ber. Lalu tu peron sa palibang mga saksit lakap siya. Kaya man. Sansala mo ang makamagit yung mayor dahil kumalti siyang uyakupuro sa balban na lakap flock isak. Amone ban kung siya kamagit niya pakair siyang chairman kan, Melel chairman in social and cultural na floor amendment na China. Kailangan Speaker, nasang tangwaw, nung pagkair yung kamti, lakap, kailan kap tipo na mention clock 12. Kailan kakapa ni floor amendment na Jangan ala lebat. Kalau pani kalau tu, tapi kemarin kita tempat itu jalan kap apa di atas kalangan. Kalangan Chairman Edmond, Acting Chairman Louis. Kalangan main speaker ke sebalai tunggal sakratan wang. Imen pakair ki tata kami tinel tu pakair tu macam orang-orang expect will run what clock e wallet jalan sekolah lakap clock e wallet. Dan selama pakair sang kamitin prosyon mo sa bulong mo meeting in Ranwood kasular lakap clock e wallet. Acting Chairman and Shop. Kailangan chairman ko sabay ito kalwaw. Kasi chairman na salit kamitin sapan ko ba na lakap wala. Clock e wallet pil kamitin Shop pakair sang Acting Chairman Simon. Chairman and Chairman po. Kailangan ko, Mr. Speaker. Iman parawan kita pa ang kupurkan may pil pabugit tuwa isak silu pabugit tuwa isak payo konoptar wenggak putrosan ang committee man parawan pagi tuon committee kumain gak cek lagap makamugit tuwa pangyaw ya wenggak Barawan dahan yan. Kem tegla men barawan tagi committee malagak saya mir report yaw matan circulate o mail keckian dengan mamainkan po kan gak pila palisang nan special kalangan. Kalangan Chairman and Chairman ko pakair masansala sang kami. Men padrang Chairman and Chairman ko mumaniya pilpil and finance o sa Priyaw kawait masansal sang Chairman and Chairman ko pagto ko kailan committee kan and check pag mabang withdrawal ka pag kailan ka kan count na pera kalangan masular pakair mito pakair Chairman and Finance miya pakair Kalangan may Mr. Speaker, iman pagito ko paragan kailan quorum lakap. Local government ka oral kan magkaya nanti yang apalira nanan Pohnpei raw yawi ko pura kalangan may Mr. Speaker. Kalangan Chairman and Moni men patuan patriang Chairman and Moni o kung Honorable Senator kan kailan ka kan katpeno quorum lakap kailan apalira kamutan ko sunnet tab ko tayo sa klimaw le banyari sa puno. Miya pakair kamu Senator Irons Kamitin kamaray mo buka sa matay uya kuburiyo kanuyawin ang room ng PEO murinche uya kuburot kalangan pakair sang Vice Chairman and Kamarain sa bulmamail uya kuburiyo pangyaw ito murun sa bulmatay session in Ranwood non-conference room 1 masular pakair Koros mo utong kamagit na miyayan kailan kumaldiyo sa balban na lakap pala kay Sek masaniyay Pwuhng masaniso kamagit paitar o kalangan ng Honorable Senator ka Koros sa bulmatay uyak puron Ranwood area